Rubrika Vaših 5 minuta je vaših 5 minuta. Evo, danas ću vam predstaviti jednog mladog momka koji također voli tradiciju i lepe stare pesme i sevdalinke i otpevaće nam Moj Dilbere, ali on se ne zove Dilber, možda mu tako tepaju, nego se zove Žarko Madžić i dolazi nam iz Beograda. Zdravo, Žarko, kako si? Odlično. Imaš tremu? Nemam uopšte. A pa dobro. Žarko ima 17 godina, zato ga to pitam. Naravno, nemaš baš mnogo nastupa pred kamerama, tu i tamo, ali ću te pitati, ti si školarac još uvek? Da, idem u 3. razred pravne škole u Beogradu. Pravne škole? Da. Muzičke ne? Nemam ništa s tim. Dobro, ajde sada ću kao i Jovanu da te pitam odakle taj interes i ljubav prema narodnoj pesmi i sevdalinkama. Pa najveći utjecaj su to imali moji roditelji koji su se ranije bavili muzikom. I tako slušajući njih ja sam shvatio da u stvari volim muziku. Dobro, a šta su ti planovi? Ili hoćeš da kreneš tim stopama, da gradiš neku karijeru ili šta ćeš? Ili ćeš onako... Kako gledam ovu scenu i sve ostalo, sve više i više me interesuje i mnogo mi se sviđa. Volio bih da nastavim. Sviđa ti se, ja? Evo, možeš sa Ildo malo kasnije da popričaš kako to izgleda onako baš u praksi. Pa, posle mi sjeći sigurno. Sigurno da uzmeš neki savjet. Evo, Žarko Madžić iz Beograda će nam otpevati pesmu Moj Dilbere. To je poznata sevdalinka. Pevali su je najistaknutiji pevači, poput Safeta Isovića, Nade Mamule, Bebe Selimović i mnogi drugi. Inače, reč sevdalinka, ako niste znali, ime je dobila po turskoj reči sevda, što znači ljubav. Mnogi ovu reč vezuju za sve ono što ljubav donosi i sreću i patnju. Autori sevdalinki su nepoznati, to jest sevdalinka je nastajala u narodu te se generacijama prenosila i uobličavala, da bi do nas došla kao savršeno izbrušen i formiran oblik. Svojom su strukturom sevdalinke veoma kompleksne, nabijene emocijama, a tradicionalno se izvode sa dosta strasti i duševnosti. Sevdalinka tek postaje ono što jeste kada je zapeva i pravi pevač. Dakle, ni slova, niti zvuk i note, nego interpretacija. To je najvažnije za potpuni doživljaj jedne sevdalinke. Evo, malo smo ilustrovali ovu priču o sevdalinkama uopšte i pesmi Moj Dilbere. Dakle, Dilbere moj. Žarko Madžiću iz Beograda. Ja ću ti sad prepustiti ovu izvođačku scenu. Mića Janković je evo spreman i naš orkestar i da čujemo mladog Žarka, 17 godina, kako peva ovu poznatu sevdalinku. Izvoli. Hvala. Kud seše
Evo Ildin sa ugrađenim što je otpeva moj Svaka mu čast. Baš sam komentarisala Tihomiru, mlad momak, tako divan glas, prosto da uživa čovek da ga sluša, svaka čast momak, divna pesma, divno izvedena, sve najlepše. Šta da vam kažem drugo? Sad svi puno sreće, puno sreće. Da, stvarno, sevdalinke često pevaju naši gosti i u vaših 5 minuta, to su inače neafirmisani mladi ljudi koji vole... Ali on će sigurno biti afirmisan. Posle ovog nastupa i posle ovakve pesme, to je zagarantovano. Eno, pocrveneo. Nije, ja sam posla. To je zbog košulje, nemoj tako. Ne, Evo, gledali smo